Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning August shata praw 6 ya shana shiga ni hpe ngai Shiyim Ram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. Mungmyit Sinli ga ginra Kutkai ginwang kaja, Myen Hpyen Gumshem Dap ni gap shadam jat ai laknak kaba 11 gaw, Nam Hpalun mare na mung masha dum nta kaw wa hkrat kapaw ai lam chye lu ai. August shata praw 6 ya jahpawt mana hkying 5 daram hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni Nam Hpalun kyu hpyi bum kaw nna, 60 mama mawta gap shadam jat ai majaw, Nam Hpalun mare na hpung jau maran Naw Ding a nta kaw wa hkrat kapaw ai lam mare masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Shawoi shana laknak kaba si hkrat ai nta kaw yup ai rai tim, mare kaja TNLA hpyen hpung ni shang wa ai majaw, laga de htawt yup nna, masha hkra hkala hkrum ai lam n nga ai ngu mare masha langai ya na zawn tsun ai. Aku lahkawng gaw shawoi shana lang gaw ma ni maren sum sum yup ai re ga. Mana gaw mani palawng dai mare kaw pru jang a, shanhte hprit na, shanhte nta gaw hpyi hpaw hte sha kum da le, dai jang shanhte gaw htaw lahta na, wut kum ai nta de wa htawt yup mat na pyi she, chyeju kaba mat na, nang gaw masha hte n hkra chyawm si ga i. Mungmyit Sinli ga ginra kaja, lai wa sai July shata kaw nna, Myen Hpyen Gumshem Dap ni mung masha ni nga ai mare kahtawng ni de, laknak kaba hkrup mara gap shadam, gap bang ai majaw, mung masha marai kru si sum sai sha n-ga, hkala hkrum ai masha mung marai 10 jan nga sai re hte, ya na zawn Myen Hpyen Gumshem Dap ni mung mare masha ni nga ai mare kahtawng ni de, laknak kaba hkrup mara gap shadam, gap bang ai majaw, mung masha ni asak shim lam n nga hkrit tsang lasha nga ra ai lam shi sawk kalang tang madun da ai. Sadung ginra nga Hpyen Yen mung masha ni ya aten hta n-gu malu masha hte tsi mawan ni ra kadawn ai lam Hpyen Yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Ndai Hpyen Yen mung masha ni gaw, Waimaw, Sadung, Kampaiti lam mayan kaw Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA gasat gala majan byin wa ai majaw, hkum lawt daw sha hprawng yen wa ai ni rai nna, n-gu, lusha, bu hpun palawng ni n lu la gun ai majaw mung, grau nna yak hkak nga ai re lam matut chye lu ai. Ya aten Hpyen Yen mung masha ni gaw Sadung mare KBC nawku jawng wang hte Lisu makam masham nawku hpung wang shara lahkawng kaw shanu shingbyi nga nna, hpyen koi yen nga ai aten ladaw grai na wa sai re, yinam ladaw ten mung re ai majaw machyi makaw byin ai masha mung grai law ai hte, tsi mawan mari sha na matu mung, ja gumhpraw n lu mayak byin hkrum nga ai re. Ya ten Sadung ginra Hpyen Yen shara masum kaw na, Hpyen Yen mung masha marai 500 jan gaw, gade ram na hkra naw koi yen nga ra na re n chye ai majaw, madung malu masha hte tsi mawan ra kadawn ai lam Hpyen Yen mung masha langai tsun wa ai hpe shi sawk amun tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.